Se gorngv ih hnoi mbuo zorqv ziangh hoc daaih naaiv nor, gengh benx yietc hnoi longx jiex nyei hnoi orqc. Ih hnoi benx nqa'haav laai wuov norm hnoi mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Orqc, mbuo duqv hoqc taux siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux orqc, Yesu nyei juoqc setv fai fiem-fingx. Mbuo duqv hoqc muonc gorx longc siec norm buoqc zaangc hoqc taux mv yiemc Ging-Sou orqc. Yietc nyungc orqc, yietc nyungc juoqc setv mbuo zorqv daaih beic norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Yesu se maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Jiex daaih mbuo hoqc taux Yesu se maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. Jiex daaih mbuo hoqc taux ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux ninh duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux henv haic nyei Tin-Hungh. Yesu se henv haic nyei Tin-Hungh. Mbuo yaac duqv hoqc taux Yesu se yietc liuz yiem nyei Die. Ih hnoi orqc, benx da'cietv wuov ginc, benx nqa'haav laai wuov ginc orqc, Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. Yesu se baengh orn nyei hungh dorn orqc. Yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei juoqc setv fai Yesu fiem-fingx. Ih hnoi benx da'cietv ginc orqc, baengh orn nyei hungh dorn. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou orqc. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc deix dongh nqa'haav laai wuov nyungc juoqc setv orqc, Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, meih se baengh orn nyei hungh dorn. Ih ginv lungh ndiev naaiv caamx nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh qiemx zuqc baengh orn nyei hungh gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx cuotv liuz maaih baengh orn nyei hungh dorn zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen ih jaax hnoi ih ginv lungh ndiev ih zanc nyei ziangh hoc za'gengh buatc lungh ndiev maiv maaih baengh orn, buatc baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih baengh orn. Maaih mienh camv buangh jienv sic ih zanc. Maaih mienh camv deix baav njang hnoi haih buangh sic fai mv lauh haih buangh ziex nyungc sic. Zien baengh orn naaic mv zeiz gorngv yie mbuo mv maaih sic, mv zeiz gorngv yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh yie mbuo mv buangh zuqc sic, mv zeiz. Mv baac zien baengh orn se yie mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Laengz zingh Yesu Giduc, yie mbuo nyei baengh orn nyei hungh dorn, goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih baengh orn jiex daaih nyei ziangh hoc. Yaac tov baengh orn nyei hungh dorn goux jienv yie mbuo mingh wuov ndaangc hingv. Maiv gunv maaih haaix nyungc sic haih cuotv daaih, yie mbuo zanc-zanc haih bungx hnyouv baengh orn nyei hungh dorn, Yesu Giduc. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maiv maaih mienh oix mv maaih baengh orn. Mbuo naaic taux mienh orqc, da'yietv jiex joux waac mbuo naaic mienh baengh orn nyei fai? Mbuo zungv hnangv nor naaic nyei. Zien sic naaic yiem naaiv lungh ndiev naaic mv maaih yietc laanh mienh gorngv ninh mbuo mv oix maaih baengh orn. Hnangv nor mbuo naaic gaax, oix maaih baengh orn, oix zuqc hnangv nor zoux? Hnangv haaix nor se haih duqv zien baengh orn? Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, sienx Yesu Giduc mienh, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, dongh mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Lomaa Sou 5 zaang 10 yiemc. Zoux Tin-Hungh win-wangv naaic, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh naaic, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih baengh orn, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, mbuo caux Tin-Hungh mv horpc hnyouv. Weic naaiv orqc, Tin-Hungh singx Dorn ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih daic, ninh siev ninh maengc bun mbuo caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv. Ih zanc orqc, mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Christmas hnangv nor, Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz naaic se haih njoux mbuo zuiz-mienh. Buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, weic Yesu daic orqc, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, Yesu zungv daic weic mbuo mi'aqv. Hnangv Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv nor, weic Yesu siev ninh nyei maengc, weic mbuo sienx yaac zipv Yesu zoux Ziouv orqc, mbuo duqv caux Zaangc Diex maaih baengh orn. Baengh orn joux naaic hnangv nor bun mbuo, hnangv Baulo gorngv nor, Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Baengh orn joux waac naaiv dangh mbuo hnangv nor mangc muonc deix nyei naaic daaih orqc. Naaiv nyungc ndo haic baengh orn orqc, ndo haic nyei, ndo jiex nyei baengh orn naaic, kungx baengh orn orqc nyei hungh dorn haih bun mbuo. Kungx Yesu Giduc, Tin-Hungh orqc, baengh orn nyei hungh dorn haih bun mbuo dongh nyungc baengh orn. Mbuo duqv baengh orn naaic, zuqc maaih dauh mienh orqc haih bun mbuo dongh nyungc baengh orn. Ei Ging-Sou orqc, kungx Yesu Giduc, baengh orn nyei hungh dorn haih bun mbuo maaih nyungc baengh orn. Yesu Giduc, baengh orn nyei hungh dorn, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo ziouc maaih baengh orn. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. I^saa^yaa ninh gorngv orqc, Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc orqc, ih hnoi orqc, mbuo nyei lungh ndiev gengh maaih camv nyei mv maaih baengh orn. Naaiv mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo mangc wuov news fai orqc, mbuo mangc wuov douc fienx mienh fai mbuo mangc wuov zoux fangx-nangh fai orqc, lungh ndiev maaih mborqv jaax, lungh ndiev maaih ngorc hnaangx, lungh ndiev maaih ndau, ziex nyungc orqc, deic-bung waaic, maaih ziex nyungc sic gengh mv maaih baengh orn. Mbuo buatc lungh ndiev naaic mv daan gorngv mborqv jaax hnangv, lungh ndiev naaic ninh mbuo ngorc hnaangx. Yiem mbuo deic-bung nor mbuo mv zuqc orqc, yiem ganh norm baav deic-bung naaic ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc jaic gorngv mv fungc aqv. Lungh ndiev naaic mv daan gorngv maaih waaic nyei sic camv hnangv, za'gengh aqc bun mbuo buatc gorngv orqc, maaih baengh orn nyei hungh dorn gunv jienv orqc. Aqc duqv bun mbuo buatc taux baengh orn nyei hungh dorn naaic hnangv haaix nor gunv jienv, goux jienv zeix daaih nyei mienh hnangv nor naaic. Baamh mienh orqc, baamh mienh nyei baengh orn, fai gorngv pou-tong mienh hnamv taux baengh orn wuov joux waac, caux Yesu baengh orn nyei hungh dorn bun baengh orn naaic mv fih hnangv. Mbuo pou-tong mienh nor mbuo naaic gaax, mbuo longx nyei fai? Maaih baengh orn nyei fai? O, yie mv maaih aqv baengh orn. Baamh mienh hnangv nor gorngv orqc. Se gorngv baamh mienh gorngv taux baengh orn hnangv nor orqc, baamh mienh hnangv nor, se gorngv deic-bung maaih mborqv jaax nor mv maaih baengh orn. Sin zaangc mv wangc siangx nor mv maaih baengh orn. Mbuo mv maaih zinh nyaanh longc, mv maaih gaux zinh nyaanh maaiz ga'naaiv nyanc nor mv maaih baengh orn. Fu'jueiv mv ziangh horngh nor mv maaih baengh orn. Mv duqv gong longx zoux orqc, ndortv gong fai orqc, mv maaih baengh orn. Ganh zuqc buangh zuqc kouv naanc fai naanc zingh fai zuqc ging-borqc fai zuqc mienv hoic zuqc mienh hoic fai nor mv maaih baengh orn. Zoux saeng-eix ndortv fai orqc, mv maaih baengh orn. Maaih nyauv nyei sic fai mv maaih baengh orn. Baamh mienh nyei baengh orn naaic hnangv nor orqc. Se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih baengh orn weic zuqc maaih mv deix ziex nyungc sic saauv mv hingh. Mv baac I^saa^yaa heuc Yesu zoux baengh orn nyei hungh dorn. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei orqc, maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Yesu ninh gorngv, Yie bun nyei baengh orn naaic mv hnangv baamh mienh bun nyei. A'jang yie gorngv mbuox mbuo, baamh mienh orqc, deic-bung mborqv jaax, deic-bung taaih baengh, o, maaih baengh orn. Orqc, mbuo buatc orqc, mbuo sin mv maaih baengc, wangc siangx maaih baengh orn. Maaih zinh nyaanh longc maaih baengh orn, maaih fu'jueiv ziangh horngh maaih baengh orn, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih longx nyei bun mbuo nor, mbuo gorngv naaic baengh orn. Mv baac mv deix baengh orn naaiv baengh orn dangh hnangv. Mv baac Yesu liouh nyei baengh orn orqc, mv hnangv baamh mienh nyei baengh orn. Yesu nyei baengh orn orqc, Yesu baengh orn nyei hungh dorn nyei baengh orn naaic, se mv hnangv baamh mienh bun. Yesu nyei baengh orn naaic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo maaih nyungc baengh orn orqc, baamh mienh hnamv mv zaaic. Weic naaiv mbuo buatc orqc, zien-zien sienx Yesu mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv orqc. Mv gunv gorngv mbuo buatc taux ninh mbuo maengc naaic gengh kouv nyei orqc, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo maaih baengh orn weic zuqc sienx Yesu mienh naaic baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Deix baav sienx Yesu mienh corc gauh maaih sic, gauh zuqc mienv ging-borqc, gauh zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh mangc mv faaux mueic, zuqc hungh jaa zeix, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc laangz zong mienh hoic. Deix baav sienx Yesu daaih zuqc hnangv nor orqc. Mv baac zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih baengh orn? Weic zuqc ninh mbuo maaih baengh orn naaic, yiem sic gu'nyuoz maaih baengh orn nyei Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv orqc, Hipv^lu waac gorngv taux baengh orn. Mbuo mienh waac nor mbuo buangh zuqc doic orqc, mbuo wuic buangh fai mbuo buatc haaix nziaauc doic, mbuo gorngv baengh orn nyei fai? Naaic mv zeiz mbuo ganh nyei fingx hnangv nor gorngv hnangv. Maaih guanh Janx nor, ninh mbuo heuc I^saa^laa^en Mienh fai Hipv^lu waac orqc, ninh mbuo yietv buatc doic nor ninh mbuo gorngv shalom. Ih zanc mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nor, mbuo buatc ninh mbuo gorngv shalom. Meiv Guoqv waac gorngv peace nor orqc. Ninh mbuo naaic ninh mbuo buangh doic naaic, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo hnangv nor gorngv m'njoux waac, m'njoux waac naaic maaih eix leiz gorngv baengh orn fai gorngv shalom naaic, dongh diuc hnyouv, horpc hnyouv, dingh nyuonh, dingh yuonh naaic. Naaic Janx nyei waac gorngv, mbuo mangc taux hnangv dauh ndoqv nor, ndoqv naaic mv buatc baengh nor, mbuo buatc nziaaux buonc nor, wuom faaux faaux njiec njiec nyei, hnangv koiv nor faaux faaux njiec njiec nyei. Mv baac baengh orn nor, wuom yuonh nyei, dongh joux waac nyei gorn naaic dongh naaic daaih. Naaic hnangv nor nyei, weic naaiv yiem Matv^tai Sou yie doqc ndaauv yiem mbuo buatc taux m'njoux waac nyei eix leiz aqv. Yiem Matv^tai Sou 8 zaang 23 taux 27 oc, benx nqaengc jiex nyei fangx taux baengh orn nyei eix leiz. Ninh hnangv nor gorngv, Yesu bieqc nzangv mingh. Matv^tai Sou 8 zaang 23 taux 27 yiemc, Yesu bieqc nzangv mingh, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. Nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv, mv baac Yesu bueix m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, gaanv njoux maengc oc. Ndortv wuom daic aqv loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv. Mbuo buatc wuom-laangc yaac hapv, haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Buatc nyei saah, mv deix zungv fangx gorngv taux baengh orn. Sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh nor, liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, wuom-laangc nziaaux muangx Ziouv nyei waac. Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv fangx zeiv, mbuo gauh fatv zuqc muangx. Mbuo doqc yiem naaiv Matv^tai Sou bun mbuo buatc nqaengc jiex taux baengh orn wuov joux waac. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc oc, mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, mv gunv gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux yiem mbuo nyei maengc, mv baac maaih ziangh hoc Yesu bieqc nzangv, mbuo yaac bieqc nzangv oc. Mbuo buatc taux yiem jienv nzangv gu'nyuoz, yiem jienv nzangv gu'nyuoz, mv gunv gorngv Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz, liemh zeih yiem mbuo nyei maengc haih maaih borngz domh nziaaux buonc wuom-laangc bieqc nzangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, haih liemh zeih maaih sic nyei. Liemh zeih haih butv baengc, liemh zeih nziaamv haih faaux nqorngv-famv fai, liemh zeih mbuo goi maaih ziangh ga'naaiv fai oc, liemh zeih hnangv norm dorngx yiem mbuo gu'nyuoz sin maaih nyungc ga'naaiv waaic fai oc. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv, nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv meih oc, liemh zeih oc, liemh zeih haih maaih sic nyei. Deix baav mv zeiz ih hnoi, deix baav njang hnoi. Mbuo mv hiuv duqv oc, weic naaic mbuo zuqc ziangh hnoi-hnoi hnangv mbuo nyei nqa'haav laai hnoi. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo lorz haaix dauh? Maaih deix mienh mbuo sienx Yesu mienh buangh zuqc sic mingh lorz ndie-sai, mingh lorz mienh tengx za'eix. Mv baac mbuo buatc mv deix sai-gorx mbuo hnangv zoux, sai-gorx mbuo mingh heuc Yesu nyie daaih. Yesu bueix jienv njormh yiem wuov nzangv gu'nyuoz. Mbuo buatc ninh maaih jienv Yesu yiem maengc, ninh mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Mv baac ninh mbuo gamh nziex gorngv, ninh mbuo gorngv, Mbuo daic loh, heuc Yesu hnangv nor, Yie mbuo daic loh, Ziouv aah! Gaanv njoux yie mbuo maengc, yie mbuo ndortv wuom daic aqv. Se gorngv Yesu yiem jienv nzangv naaic, ninh mbuo fu gauh zuqc gamh nziex oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo sienx hei daaih, ninh mbuo gamh nziex dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh oc, yie mv hiuv duqv jiex daaih mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Yie naaiv mingh wuov douc mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo gunv mingh heuc Yesu, gunv mingh lorz Yesu, heuc Yesu njoux mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc. Nzunc baav naaic mbuo mv maaih dorh, mv maaih ziouc gorngv oc, fai gorngv daux gaux ndaauv, Ziouv aah, njoux yie mbuo maengc oc. Ninh mbuo daux gaux ndaauv daaih nor, gengh haih ndortv wuom daic nyei oc. Nzunc baav mbuo maaih sic, mbuo maaih ziex nyungc sic naaic mbuo, Ziouv aah, tengx yie oc. Yesu dau ninh mbuo oc, Mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Mbuo sienx duqv hei haic weic. Yesu ninh hnangv nor zoux oc. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv mi'aqv. Haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. M'deix waac yietc zungv, janx nyei waac description oc, porv mengh taux baengh orn wuov joux waac. Wuom-laangc, haaix nyungc baac nziaaux baac yietc zungv baengh orn nzengc, dingh nzengc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nzunc baav hnangv yiem wuov koiv nyei wuom-laangc nor. Maaih nzunc faaux, maaih nzunc mbuo mv dungx laaic duqv gorngv mbuo nyei maengc haaix zanc duqv njien-youh, mbuo nyei maengc haaix zanc buangh zuqc sic mv zeiz oc. Yiem naaiv baamh gen oc, yiem naaiv baamh gen ziouc naaiv mouz laanh mienh mbuo maaih coc mbuo buangh zuqc nyei. Maaih deix zoqc deix, maaih deix camv deix, mouz laanh mienh maaih ceix baqv ninh mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh maaih nyungc nyauv taux ninh mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh maaih nyungc hoic taux ninh mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv, se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, maaih Yesu bueix jienv nzangv gu'nyuoz, maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, maiv dungx sienx hei haic weqv, hnangv Yesu gorngv nor. Weic zuqc Yesu ninh haih hatc. Mbuo mv oix gorngv Yesu zoux mbuoqc horngh sic liuz, mbuo cingx daaih mbuo gorngv, O, gengh mbuoqc horngh gorx, naaiv haaix nyungc orqc? Mbuo jangx jienv lorqc, mv deix mienh naaiv ninh mbuo duqv buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Yesu aengx zoux mbuoqc horngh sic, ninh gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh orqc? Maaih camv nyei ninh mbuo tov Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zoux liuz ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh zoux nyei. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei qaqv, mv sienx Tin-Hungh hatc maaz. Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. Baengh orn nyei hungh dorn oc, ninh bun mbuo duqv baengh orn, se bun zuiz-mienh caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Naaiv hnangv nor, dongh mbuo yiem zuiz nyei ziangh hoc naaic, mbuo caux zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv mv maaih baengh orn, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo caux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh mv maaih baengh orn. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, baengh orn nyei hungh dorn, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo duqv Singx Lingh jiez daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo caux Tin-Hungh Zaangc Diex ziouc maaih baengh orn, ziouc horpc hnyouv. Weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu gorngv ninh nyei baengh orn se lingh wuonh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo baamh mienh naaic, mbuo gorngv taux baamh mienh nyei baengh orn naaic, sin zaangc minc zinh, beih zaangc nyei sic, hnyouv nyei sic. Mv baac Yesu gorngv nyei baengh orn naaic lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh duqv baengh orn. Gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz sin zaangc minc zinh nyei jauv. Baamh mienh, o, yie mbuo zoux saeng-eix longx, deic-bung longx, haaix nyungc baac duqv beih zaangc nyei sic, minc zinh nyei jauv, yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Yesu gorngv nyei baengh orn naaic, bun mbuo nyei lingh wuonh duqv baengh orn, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih longc nie nanv daaih. Ninh biomv nyei qiex daaih bieqc mbuo nyei mba'zorng daaih, bun mbuo haih maaih qiex, mbuo mienh waac heuc lingh wuonh, bun mbuo maaih lingh wuonh daaih yiem jienv naaic oc. Wuov nzunc hnoi nor, se gorngv mbuo sienx kaux ninh mienh, mbuo qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo nyei sin biopv njiec ndau oc. Mv baac liuz se gorngv taux Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei sin aengx nangh daaih, caux jienv mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, aengx gapv mbuo nyei sin oc, mbuo nyei sin caux mbuo lingh wuonh aengx gapv daaih duqv siang-sin. Mv zeiz gorngv ih zanc mbuo daic liuz mbuo duqv siang-sin, mv zeiz oc. Naaic hnangv nor nyei, naaic jienv bun mbuo taux naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh oc, lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Cuotv liuz naaic, mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih haaix nyungc baac, hnangv se gorngv mbuo maaih baamh gen nyei ga'naaiv camv, mbuo duqv baengh orn oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung benx butv-zoih nyei deic-bung. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih ziex dauh dongh ninh mbuo benx jiex naaiv lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo mv maaih yaac baengh orn. Mbuo mangc taux yie longc jaa-sic, wuov dauh Janx dongh ninh mbuo zoux jaa-sic mienh, ninh mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo mangc ziex nyungc dongh mbuo maaiz saeng-eix yiem wuov poux dorngx, yiem wuov internet, Amazon Janx, mbuo mangc taux mbuo longc mbuo nyei Facebook Janx oc, m'deix Janx ninh mbuo zoux daaih benx jiex naaiv lungh ndiev mienh, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn. Weic zuqc nyungc mv maaih baengh orn oc, mbuo buatc hinc cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo lorz, laaic duqv gorngv lorz duqv dauh auv daaih bun ninh mbuo duqv longx aqv, laaic duqv dauh auv bun ninh mbuo duqv longx aqv, mingh dauh mingh dauh, maaih dauh Janx benx jiex dauh Janx naaiv lungh ndiev oc, maaih ziepc lengh dauh fu'jueiv, maaih 10 dauh auv jiex mingh jiex mingh jiex mingh oc. Mv baac mv maaih nyungc bun ninh baengh orn. Ninh zoux cie oc, maaih cong-mengh guai gorngv zoux cie mv zuqc longc youh, yaac haih duqv nyei. Mv baac ninh maengc mv maaih baengh orn oc. Jiex naaiv jiex naaiv jiex wuov, lorz baengh orn weic zuqc lorz dorngc dorngx, mv zeiz baengh orn nyei Tin-Hungh. Mv zeiz yiem wuov baengh orn hungh dorn. Mbuo nyei maengc yietc liuz kungx, yietc liuz mv maaih baengh orn, cuotv liuz mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn. Yesu doqc benx dauh baamh mienh, zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv daan gorngv sienx kaux ninh nyei mienh maaih baengh orn hnangv, weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv liuz, weic Yesu zoux nyei gong, weic duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz liuz, duqv Singx Lingh yiem jienv hnyouv, duqv Singx Lingh dorh, duqv Singx Lingh zoux gong yiem maengc, ziouc ziangh Singx Lingh nyei biouv. Mbuo oix maaih baengh orn naaic, mv daan gorngv zipv baengh orn nyei hungh dorn zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Mbuo muangx loz Ging-Sou hnangv Baulo gorngv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 gorngv, Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, ninh gorngv, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn. Mbuo haiz naaic nyei oc. Singx Lingh bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo baamh mienh mbuo mv maaih hnyouv gengh zien hnamv mienh. Mbuo hnamv taux ganh nza'hmien buonc baamh mienh naaic. Mv baac weic zuqc Yesu zoux gong, mbuo maaih hnamv mienh nyei gorn nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Duqv Yesu nyei baengh orn nyei mienh maaih baengh orn nyei maengc caux baengh orn nyei mienh maaih jiu tong. Naaiv hnangv nor, naaiv naaic mbuo jangx jienv mbuo zuqc hiuv duqv naaiv oc, jiu-baang mienh. Mun nyei mienh zoux mun mienh. Mbuo jangx jienv naaic oc, maaih mun nyei mienh naaic, ninh mbuo zanc-zanc zoux mun bun mienh. Maaih Tin-Hungh nyei baengh orn naaic, ninh mbuo caux mienh maaih baengh orn. Naaiv naaiv yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem ganh nyei hmuangv doic, yiem jiu-baang doic naaic daaih fih hnangv nzengc. Maaih mun nyei mienh zoux mun mienh, Maaih baengh orn caux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnyouv maaih baengh orn nor, ninh mbuo baengh orn caux Tin-Hungh, baengh orn caux ninh mbuo hmuangv doic, baengh orn caux ninh mbuo jiu-baang doic. Naaiv naaic nqaengc nyei naaiv Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, mbuo maaih Singx Lingh gunv nyei mienh aeqv, maaih baengh orn. Mv daan maaih baengh orn oc, maaih njien-youh, maaih hnamv mienh, maaih korv-lienh mienh, maaih zoux longx nyei sic. Mv deix zungv naaiv mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh banh zeic mv haih zoux. Baamh mienh aeqv, mbuo mv haih zoux cuotv liuz maaih Singx Lingh ziangh jienv. Mbuo mienh nyei waac gorngv Singx Lingh ziangh fai Singx Lingh bun, maaih leiz gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc, duqv zipv baengh orn nyei hungh dorn, duqv zipv baengh orn nyei mienh hnangv haaix nor? Mbuo hnangv haaix nor zipv baengh orn nyei hungh dorn, duqv zipv liuz baengh orn nyei mienh aeqv, mbuo hnangv haaix nor ziangh hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh oc, ninh hnangv haaix nor gorngv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. So mbuo duqv zipv baengh orn nyei oc, duqv zipv baengh orn nyei hungh dorn nyei mienh oc, laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'faam yiemc, Baulo ninh gorngv, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo buatc taux gengh zien duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn aeqv, mbuo maaih baengh orn caux Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc maaih baengh orn yiem mbuo nyei jaa. Mbuo buatc lorqc, yiem jaa mv maaih baengh orn aeqv, weic zuqc mv duqv zipv zien baengh orn wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, fai gorngv duqv zipv mv bun Singx Lingh, baengh orn nyei Singx Lingh gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo se mv maaih baengh orn. Weic naaiv oc, mbuo mv haiz taux gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo buangh zuqc nyei, O, yie maaih baengc, yie maaih nyungc maaih nyungc nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih baengh orn nyei. Yiem mv deix sic oc, yie buatc Tin-Hungh zoux gong nqaengc gorx, buatc Tin-Hungh qaqv nqaengc gorx yiem yie nyei maengc. Yie gengh maaih baengh orn nyei yiem mv deix sic. Oc, ziangh ga'naaiv yiem maengc, maaih cancer oc, maaih baengh orn nyei weic zuqc hnyouv hiuv duqv gorngv yie mingh nyei dorngx naaic gauh njien-youh jiex nyei dorngx. Se yie gengh Tin-Hungh haih zorc nyei, corc Tin-Hungh mv zorc dorh yie nzuonx seix, yie mingh yiem njien-youh nyei dorngx. Ninh mbuo maaih baengh orn yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buatc lorqc, naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh hnangv yie gorngv lorqc, zoqc deix camv deix mbuo maaih ceix baqv jienv. Baulo maaih ceix baqv jienv tov Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv, Nyei en gaux bun meih. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei en gaux mbuo. Cuotv liuz mbuo duqv zipv baengh orn nyei hungh dorn, liuz bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Baamh mienh za'gengh maiv haih caux laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Zuiz-mienh yaac maiv haih maaih zien baengh orn oc. Naaiv naaic zien nyei yiem ganh hmuangv doic, mv baac nzunc baav nor mbuo mv faix fim nor, nduqc joux waac, nduqc nyungc mangc, nduqc nyungc nqimh m'zing hnangv zungv mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei hmuangv doic mi'aqv. Naaiv naaic hungh hec gorngv bun mbuo nduqc dangh hnangv mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc oc. Mv gunv gorngv mbuo gorngv nyei qiex fai mbuo zoux nyei sic fai oc, nduqc dangh hnangv mbuo mv faix fim bun mbuo hmuangv doic ganh zungv mv maaih baengh orn. Mv baac mbuo jangx jienv oc, Yesu daaih doz benx dauh baamh mienh weic bun mbuo maaih baengh orn, weic bun mbuo maaih sung nyei sic. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo duqv zipv baengh orn weic baengh orn nyei hungh dorn zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv oc. I^saa^yaa 53 zaang da'hmz yiemc gorngv, Daaux nzuonx laaix yie mbuo nyei dorngc, laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic, zuqc mun, ninh zuqc mun. Weic mbuo zoux nyei, Yesu zuqc mun. Laaix yie mbuo baamz nyei zuiz, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Yesu zoux nyei gong hnangv nor, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, yie mingh mangc taux ninh mbuo zoux Yesu nyei fangx oc, yie gorngv, Aa, Yesu nyei hnyouv hnamv, Yesu ndongc naaic henv, hnangv nor bun ninh mbuo zorqv ninh ding daic daic yiem nzaangc jaax. Oc, liuz nqa'haav sienx Yesu daaih, yie hiuv duqv gorngv, o, Yesu ninh nyei mouz deic naaic, mbuo cuotv seix daaih mbuo zuqc ziangh, mv baac Yesu cuotv seix doz benx dauh baamh mienh naaic, ninh zuqc daic weic mbuo. Ninh laaix mbuo zoux dorngc nyei zuqc mun, laaix mbuo baamz nyei zuiz ninh zuqc faaux nziaamv, laaix mbuo zoux nyei zuiz ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic div mbuo. Naaiv hnangv nor, weic baengh orn nyei hungh dorn oc, weic ninh daic weic mbuo nyei zuiz, ninh bun baengh orn dongh mbuo zipv yaac sienx kaux ninh nyei mienh. Mbuo haih maaih zien baengh orn, mbuo nyei lingh wuonh duqv baengh orn oc. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh, gengh zien sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maaih baengh orn mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, mbuo buatc lorqc, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei maengc fai mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei, mv gunv gorngv mbuo maaih fai jiemc fai mv gunv haaix nyungc baac oc, mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maaih baengh orn weic zuqc mbuo maaih baengh orn nyei Ziouv gunv jienv mbuo. Mv zeiz weic ga'nyiec nyei sic, mv zeiz gorngv weic minc zinh, mv zeiz gorngv weic deic-bung cuotv daaih nyei sic. Mbuo mv hiuv duqv dieh hnyangx yiem mbuo deic-bung naaic maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Dieh hnyangx mbuo deic-bung mv maaih ga'naaiv nyanc fai orqc? Dieh hnyangx aengx maaih domh muonh baengc fai orqc? Mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, Mbuo sienx dingc gorngv mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn gunv jienv mbuo nyei. Mbuo mv oix ninh gorngv mbuo, mbuo gorngv mbuo naaic sienx fim hei hnangv. Wuon-baengc taux hnangv zungv maiv doix buoqc zaangc mi'aqv. Mbuo mv oix ninh hnangv naaiv gorngv naaic oc. Mbuo buatc naaiv wuov deix sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo caux ninh oc, buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic camv gorngv mv fungc aqv. Mv baac Yesu kouv haic bueix jienv wuov. Ninh mbuo buatc wuom-laangc daaih, ninh mbuo mbatc mbiauz mienh, ninh mbuo zorqv mbiauz mienh, ninh mbuo buatc wuom-laangc nyei, buatc jiex wuom-laangc nyei, mv baac ninh mbuo gamh nziex. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mv gunv hnangv nor, mv baac mbuo zuqc mangc Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei, bun mbuo bungx hnyouv ninh ih zanc, bun mbuo bungx hnyouv ninh hoz nqaang nyei. Mbuo duqv zipv baengh orn nyei hungh dorn, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc, mbuo duqv maaih baengh orn weic mbuo sienx kaux Yesu. Yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev oc, mbuo baamh mienh mv haih maaih lingh wuonh nyei baengh orn. Mbuo mv haih zien-zien duqv zien baengh orn cuotv liuz oc, mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, weic baengh orn nyei hungh dorn oc daic weic mbuo. Baulo ninh gorngv oc, ninh mengh nyei hnangv naaiv gorngv taux ninh gorngv, weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc mbuo hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo muangx longx oc, sienx Tin-Hungh duqv ninh nyei baengh orn, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, ninh gorngv hnangv naaic maaih lamh hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh gorngv eix leiz nor, nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv baamh gen naaic, sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv meih kungx duqv longx hnangv, sienx Tin-Hungh kungx duqv longx hnangv oc, mv sinx meih sienx fim. Mv baac dongh meih sienx Tin-Hungh daaih haaix nyungc longx nyei nor, meih mv buatc Tin-Hungh qaqv zoux gong yiem meih nyei maengc. Mv baac dongh mbuo nyei maengc yiem hmuangx jiex nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh gauh njang jiex. Mbuo qiemx Tin-Hungh camv jiex nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh qaqv gauh henv jiex mbuo nyei maengc. Mbuo naaic taux dongh mienh hnangv lamh oix zuqc daic wuov deix oc, butv baengc ziex nzunc ziex nzunc lamh daic aqv. Mbuo naaic taux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo oc, ziex nzunc yie mbuo gorngv nyei maengc daaih ziangx aqv, fungx bun Tin-Hungh daaih mbuo naaiv hnangv bei, mv baac Tin-Hungh aengx nzie aengx njoux cuotv daaih. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc oc, mbuo yiem nyei lungh ndiev camv nyei gengh mv buatc baengh orn lorqc. Yie hiuv duqv naaic nyei. Sienx Yesu mienh, baengh orn nyei hungh dorn, Ziouv Yesu Giduc, ninh laengz jienv gorngv bun mbuo nyei lingh wuonh baengh orn. Yesu laengz naaic hnangv nor. Yesu laengz bun mbuo lingh wuonh baengh orn. Yesu mv laengz gorngv mbuo mv maaih sic, ninh mv laengz jienv naaic. Yesu laengz jienv gorngv bun mbuo nyei lingh wuonh baengh orn. Yesu gorngv, Yie liouh nyei baengh orn bun meih mbuo se yie ganh nyei baengh orn. Yesu ganh nyei baengh orn naaic bun mbuo lingh wuonh duqv baengh orn weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv zeiz hnangv baamh gen nyei baengh orn. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Sienx liuz Tin-Hungh ninh mv haih gorngv mbuox mienh lorqc, ninh mv bieqc hnyouv baengh orn joux waac. Ninh mv bieqc hnyouv baengh orn nyei eix leiz mbuox ninh mbuo gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh maah! Sienx liuz Tin-Hungh maaih baengh orn loh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv butv baengc, sienx Tin-Hungh mv maaih cancer fai oc, sienx liuz Tin-Hungh sin mv ziangh ga'naaiv fai, sienx liuz Tin-Hungh mv maaih diuh nyungc baengc fai oc, nziaamv mv haang fai, mv maaih nziaamv-junc fai, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. O, sienx Tin-Hungh, aav dangh sienx Tin-Hungh maaih deix sic liuz, ninh mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Weic zuqc ninh gorngv, O, sienx Tin-Hungh daaih mv maaih baengh orn. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv taux zien baengh orn nyei eix leiz, dongh Yesu bun nyei baengh orn. Yesu gorngv, Yie liouh nyei baengh orn naaic mv zeiz hnangv baamh mienh nyei baengh orn. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv sienx Yesu ih zanc maaih guanh maaih jauv mienh hnangv nor, ninh mbuo sienx jauv mienh hnangv nor, sienx liuz Yesu baengc yaac mv butv, sienx liuz Yesu yaac nyei nor zoux haaix nyungc saeng-eix yaac longx, sienx liuz Yesu mingh haaix ndau duqv haaix nyungc zornc haaix nyungc duqv nzengc, zoux haaix nyungc duqv nzengc, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo haaix nyungc duqv longx. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux. Ging-Sou daaih Yesu njaaux taux ninh gorngv, Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc, mv baac yie caux mbuo yiem. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangh zuqc mienh ging-borqc. Yiem naaiv baamh gen zorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv ging-borqc. Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor. Yesu nyei baengh orn oc, Yesu baengh orn nyei hungh dorn nyei baengh orn naaic mv hnangv baamh mienh bun nyei. Yesu nyei baengh orn bun mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Ih hnoi oc, lungh ndiev haih maaih ziex nyungc cuotv daaih. Hnangv yie gorngv nor, dieh hnyangx mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei deic-bung. Mbuo buatc taux wuon-baengc cuotv daaih gormx ganh norm deic-bung oc ih zanc aah. Zong-Guoqv deic-bung mbuo buatc baengc buangv nzengc. India ih zanc njiec taux India deic-bung baengc buangv nzengc, ninh mbuo benx baengc oc. Ndie-sai buangv nzengc, mbuo mv zuqc yie gorngv oc, mbuo mangc duqv mi'aqv. Ninh daic camv gorx dorngx zungv lorz dorngx biopv aqv. Ih zanc nor norm ziangh hoc aqv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo sienx Yesu mienh, ih hnoi lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc cuotv daaih. Maaih ziex nyungc haih zoux bun baamh mienh nzauh fai gamh nziex. Lungh ndiev nyei baengh orn nor, lungh ndiev nyei baengh orn, lungh ndiev baamh mienh nyei baengh orn nor, mv maaih sic nor maaih baengh orn. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv zanc-zanc maaih sic. Yie gorngv mbuox mbuo, lungh ndiev nyei baengh orn fai gorngv baamh mienh nyei baengh orn nor, mbuo za'gengh maiv haih maaih. Mbuo za'gengh maiv haih maaih oc. Mienh naaic gaax maaih baengh orn nyei. Se gorngv meih mv maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nor, baamh gen naaic maiv maaih baengh orn. Wuov ndau mun baac wuov ndau mun, wuov ndau mun baac wuov ndau mun. Mbuo nyei sin naaic hnangv nor. Mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc nyungc sic, buangh baac nyungc sic, buangh zuqc nyungc sic. Ih hnoi buangh nyungc sic, buangh baac nyungc sic, njang hnoi aengx maaih nyungc sic buangh. Yiem mbuo nyei maengc daaih hnangv nor, baamh gen nyei jauv naaic gengh mv maaih baengh orn. Mv baac Yesu nyei baengh orn, hungh dorn nyei baengh orn oc, bun mbuo mouz laanh mienh haih zipv duqv. Mouz laanh mienh haih duqv. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, ziouc maaih mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv dongh nyungc baengh orn naaiv kungx Yesu, hungh dorn haih bun mbuo hnangv. Naaiv se yietc liuz nyei baengh orn, lingh wuonh nyei baengh orn, dongh baengh orn nyei hungh dorn bun nyei baengh orn oc. Mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo bun Singx Lingh longc Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo haih buangh haaix nyungc sic, mbuo haih maaih zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Yesu zoux baengh orn nyei hungh dorn. Duqv zipv baengh orn nyei hungh dorn nyei mienh maaih baengh orn weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Maaih baengh orn oc, hnangv yie gorngv nor, yiem mv zeiz hungh hec nyei lungh ndiev. Yiem lungh ndiev Yesu ninh mv laengz jienv gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou mbuo zaah Yesu mv laengz jienv gorngv oc, bun sienx Yesu mienh hungh hec nyei maengc mv zeiz, fai sung nyei maengc mv zeiz oc. Mv zuqc mienh ging-borqc, mv zuqc mienh ging-borqc mv zeiz oc. Daaux nzuonx Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, sienx Yesu mienh, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc. Yesu ganh gorngv, yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc maaih kouv naanc. Zoux haaix nyungc oc? Bun mbuo buangh kouv naanc yiem naaiv baamh gen weic bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv baamh gen njien-youh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv oix mingh tin-dorngh, ninh mbuo yaac mv mbenc ninh mbuo maengc mingh tin-dorngh. Se gorngv baamh gen zanc-zanc butv baengc, zanc-zanc maaih ziex nyungc baengc oc, zanc-zanc maaih ziex nyungc ging-borqc, zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc hoic, bun mbuo mbenc jienv mbuo maengc gorngv, yie oix mingh yiem tin-dorngh, oix caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc ging-borqc nyei dorngx, mv maaih zuiz, mv maaih dorngc nyei dorngx, caux Tin-Hungh yiem. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh, weic mbuo gan longx Tin-Hungh, zuqc buangh, zuqc mienh hoic oc. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, mbuo muangx nor, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh, meih gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, beu jienv mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, jiez gorn yiem mbuo hnamv nyei sic oc. Zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc sic? O, Tin-Hungh mv hnamv mbuo daaih sai buangh saah? Maaih deix mienh hnangv nor hnamv oc. Mbuo mv muangx Tin-Hungh waac daaih sai buangh saah? Mv zeiz lorqc. Maaih deix mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, maaih deix mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv muangx waac, mv baac mbuo buangh zuqc mv deix sic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, weic zuqc sinx mbuo nyei sienx fim, weic zuqc bun mbuo bun qangx Tin-Hungh oc, beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, zoux gong, bun qangx Tin-Hungh biux mengh hnamv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, mv baac ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh hnamv nqaengc bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv buangh zuqc sic. Mv baac corc ninh mbuo yie buangh zuqc sic haaix nyungc fai oc, ninh mbuo jangx taux naaic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Ih hnoi oc, sienx Yesu nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, meih mbuo haih, mv gunv gorngv mbuo, yie sienx dingc gorngv, maaih deix mbuo gorngv, yie mv maaih haaix nyungc, ih hnoi baengh orn nyei. Njang hnoi liemh zeih haih maaih sic, mbuo yaac mv hiuv duqv. Sienx Yesu mienh oc, mv gunv meih mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, meih mbuo haih bun baengh orn nyei hungh dorn zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Ninh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv zaaic nyei baengh orn, gunv jienv mbuo. Jangx jienv oc, Yesu yiem nzangv gu'nyuoz, sai-gorx mbuo yiem jienv nzangv buatc wuom-laangc haeqv ninh mbuo liemh zeih. Weic zuqc ninh mv bungx hnyouv Ziouv daaih, ninh mbuo gauh gamh nziex. Yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo mv bungx hnyouv Ziouv nor gengh gauh gamh nziex. Corc mbuo bungx hnyouv Ziouv nyungc-nyungc Tin-Hungh gunv jienv mbuo nor, mbuo gengh mv gamh nziex. Ninh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaqc nyei baengh orn gunv jienv mbuo yiem sic mbu'ndongx. Baengh orn naaic hnangv nor, baengh orn bun taux sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic, mv buangh zuqc haaix nyungc, mv baac yiem mbuo buangh zuqc sic, Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Yiem mbuo buangh zuqc sic maaih baengh orn nyei Ziouv goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, beu jienv mbuo, gunv jienv mbuo, orn jienv mbuo nyei maengc. Naaiv naaic zien baengh orn dongh naaiv orqc. Yiem naaiv baamh gen mbuo mouz laanh mienh, mbuo haih duqv lingh wuonh baengh orn. Sin zaangc deix baav mv haih duqv baengh orn. Hnyouv deix baav mv haih duqv baengh orn. Mv baac mouz laanh mienh haih duqv lingh wuonh baengh orn. Hnangv yie gorngv, sin zaangc maaih deix mienh maaih baengc daaih, zuov taux ninh mbuo nzuonx seix mv haih maaih baengh orn aqv. Ninh mbuo hnyouv maaih ziex nyungc guaax jienv mv haih maaih baengh orn. Mv baac yie sienx dingc orqc, mbuo lingh wuonh haih duqv baengh orn. Mv gunv gorngv zorqv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv mbuo zuqc sic guaax mbuo hnyouv fai, zuqc sic hoic fai, zuqc sic sinx fai orqc, mbuo haih maaih zien baengh orn weic zuqc mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic orqc, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc baac, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic maaih norm kuotv nor, haaix jangx maaih norm kuotv nor, fangx hnangv lorqc, naaiv zoux fangx. Mv gunv mbuo zorqv haaix nyungc daaih dapv orqc, jaa dapv norm kuotv jaa hlo, jaa dapv norm kuotv jaa hlo. Cuotv liuz mbuo duqv Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn orqc. Weic naaic ih hnoi mbuo hoqc nyei, Yesu se baengh orn nyei hungh dorn weic fin-mienh orqc. Ninh gorngv weic naaic fin-mienh, mbuo jangx duqv orqc, Yesu doz benx baamh mienh coc fin-mienh ninh hnangv nor baaux nzung. Mbuo jangx duqv nyei saah? Mbuo doqc Lugaa Sou 2 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, fin-mienh hnangv nor baaux nzung. Ninh gorngv, Ceng Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh, dongh ninh a'hneiv wuov deix duqv baengh orn. Mbuo muangx longx orqc. Mv zeiz gorngv lungh ndiev yietc zungv mienh duqv baengh orn nzengc aqv. Mv zeiz hnangv naaiv gorngv orqc. Ging-Sou ninh gorngv, lungh ndiev dongh ninh a'hneiv wuov deix duqv baengh orn. Haaix nyungc mienh dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh? Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh orqc, mbuo baaux nzung a'jang wuov mbuo gorngv, Tin-Hungh a'hneiv muangx ninh nyei eix nyei mienh. Tin-Hungh a'hneiv naaic dongh sienx ninh nyei mienh, bangc kaux ninh nyei mienh, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih nyei mienh, bun Singx Lingh gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh, Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Fin-mienh hnangv nor baaux nzung orqc. Ceng Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Ninh gorngv lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix duqv baengh orn. Meih mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo se dongh Tin-Hungh a'hneiv wuov deix. Hnangv naaic orqc, yiem naaiv Christmas nyei ziangh hoc, meih mbuo horpc zuqc maaih baengh orn jiex nyei mienh. Baengh orn mv zeiz gorngv yie mbuo duqv nyei ga'naaiv orqc. Maaih deix mienh gorngv, nyei fu'jueiv maaiz ga'naaiv bun yie yaauc gorx, yie gengh maaih baengh orn gorx naaic, mv zeiz. Meih fu'jueiv maaiz ga'naaiv ndongc haaix longx bun meih orqc, meih longc i ziex caamx hnangv, namx mi'aqv, mv maaih baengh orn. Mv baac Yesu bun nyei baengh orn naaic mv zeiz ga'naaiv nyei jauv. Yesu bun nyei baengh orn naaic yiem ndo jiex dongh mienh hnamv zaqc nyei baengh orn. Zuiz-mienh haih duqv baengh orn weic mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv nyungc baengh orn orqc, naaiv nyungc baengh orn naaic kungx baengh orn nyei hungh dorn bun. Mv zeiz mbuo zic duqv, mv zeiz mbuo bietv duqv, mv baac Ziouv nyei en bun mbuo duqv nyungc baengh orn. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz weic mbuo ganh orqc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh jienv jienv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv mienh dorh jienv nzamc mv deix waac nyei. Naaic yietc nyungc domh dorngc domh piatv naaic yiem mbuo Iu-Mienh nyei fingx naaic, meih dorh jienv nzamc mv deix waac maah, yie mbuo sienx Yesu mi'aqv. Meih sienx Yesu mienh, meih zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv liuz se haih zaangc ninh. Meih zuqc hnamv Tin-Hungh orqc, hnamv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo se haih zuqc ei Tin-Hungh. Weic naaic corc meih mv zeiz sienx nzuih, mv baac meih zuqc sienx meih maengc. Meih gengh zien sienx naaic, meih sienx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh zoux, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov deix naaic duqv baengh orn. Mv zeiz naaiv setv mueiz Ging-Sou ninh gorngv, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, weic mbuo zoux orqv nyei sic. Yesu mv gorngv sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv zuqc mienv ging borqc, mv zuqc mienh ging borqc, mbuo mv maaih sic naaiv baamh gen. Yesu mv zeiz hnangv naaiv gorngv naaic, mbuo mv maaih baengc fai maaih ziex nyungc pou-tong nyei sic naaic daaih maaih nzengc. Daaux nzuonx sienx liuz Yesu nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo gauh zuqc ging borqc, gauh zuqc hoic, gauh zuqc ziex nyungc, Mv baac Yesu laengz jienv oc, duqv njoux nyei mienh oc, Tin-Hungh beu jienv goux jienv mbuo, bun mbuo maaih baengh orn nyei. Duqv njoux nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor haih baengh orn nyei caux mienh ziangh, hnangv nor baengh orn nyei caux mbuo nyei hmuangv doic, hnangv nor baengh orn nyei caux mbuo nyei jiu-baang doic oc. Baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh nyei banh zeic ninh mbuo mv haih zoux. Kungx mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh mbuo, bun mbuo sienx longx Tin-Hungh ei jienv Ging-Sou oc, bun mbuo hnangv yie gorngv nor, bun mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc, bun mbuo ganh nyei hmuangv doic, jiu-baang doic, laanh haih caux laanh baengh orn nyei yiem, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn mi'aqv. Weic zuqc mbuo maaih mun, mbuo zoux mun bun mienh. Mv baac zorqv mbuo duqv baengh orn yiem Tin-Hungh, mbuo caux mienh aqv maaih baengh orn. Naaiv mbuo mv sienx, mbuo ganh i hmuangv mbuo hiuv nyei oc. Se gorngv mbuo baengh orn nyei caux Tin-Hungh nor, mbuo haih baengh orn. Mv baac zorqv mbuo maaih dien mun, mienh zoux dien haaix nyungc bun mbuo i hmuangv mbuo mbuoqc mv duqv. Mbuo gorngv joux waac bun mbuo nqox fai mbuo nqox gorngv joux waac qiex mv yaauc, mbuo zoux sic daaih mv yaauc, yietc nduqc dangh fai fiuv sic hnangv, zungv mv maaih baengh orn. Mbuo gorngv mbuo i hmuangv nor, Ging-Sou ninh gorngv i laanh benx laanh wuov. Ndongc naaiv zungv haih maaih sic hnangv nor mbuo jiu-baang nyei oc, mbuo buatc taux weic mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang, mbuo ziouc laanh caux laanh maaih jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo yietc zungv zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc ninh gorngv eix gengh leiz nor, jiu-baang hmuangv doic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zien haih maaih baengh orn nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, weic zuqc mbuo yangh njang nyei jauv. Maaih leiz gorngv mbuo ei Ging-Sou. Meih ei jienv Ging-Sou nor, haaix dauh zoux dorngc, mangc gaax Ging-Sou haaix dauh zoux dorngc, mangc naaic mbuo hiuv mi'aqv. Zorqv mbuo mv ei Ging-Sou nor, meih dorngc mbuo mv oix nyiemc oc. Haaix gorngv nor, Ging-Sou heuc jienv mbuo mengh nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv jienv mengh oc, haaix dauh qiex jiez zoux dorngc, mv duqv bun mba'hnoi ndortv oc, oix zuqc mingh zorc, weic zuqc mba'hnoi ndortv nor, dangh nor bun qangx mienv daaih ging borqc mbuo faix-fiuv sic. Naaiv maaih eix leiz hnangv nor, mv dien faix-fiuv sic meih mv zorc nor, meih butv qiex dien, yie butv qiex dien oc. I hmuangv naaic nduqc dangh faix-fiuv sic hnangv haih benx domh sic. Yietc muonz nqaeqv i muonz, i muonz nqaeqv yietc norm buoqc zaangc. Liuz hnangv nor dorh faix-fiuv sic gorngv mv benx yietc aav sic, mv baac la'kuqv zinh ndaangc ninh mbuo laengz ngaengc waac gorngv, yie laengz hnamv meih, yie laengz goux meih, yie laengz yietc seix, mv gunv hnangv nor oc. Yie mbuo zoux diuh diuh nzung daaih fiev daaih hnangv nor. Mbuo gox baan maaih deix mbuo mv laengz naaic, mv baac mbuo buatc taux hnangv nor. Ih hnoi yie gorngv eix leiz, ih hnoi meih mbuo, ih hnoi meih mbuo nyei gorqv-zeic maengc, mbuo nyei personal life, mbuo nyei gorqv-zeic maengc oc, meih mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc, mv gunv gorngv meih mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, meih mbuo oix zuqc mingh lorz baengh orn nyei hungh dorn. Mbuo zuqc maaih baengh orn nyei hungh dorn, Yesu Giduc, bun ninh nyei qaqv tengx meih mbuo, goux meih mbuo, nzienh mbuo. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi nor, maiv gunv weic haaix nyungc guaax hnyouv, maiv dungx bun haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh oc, ninh oix tengx mbuo. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaqc nyei baengh orn, ziouc beu jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv mbuo. Hnangv gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo, mv bun Tin-Hungh waac gunv mbuo nor, hnangv yie gorngv, yiem mbuo maengc nor nzunc baav faix-fiuv sic oc, mbuo zungv hnamv jienv longx nyei, nduqc joux waac hnangv zungv haih bun i hmuangv maaih baengh orn nyei. Naaiv yie gorngv naaiv bun mbuo haaix dauh mouz laanh mienh yiem mbuo nyei jaa duqv jiex nyei oc. Maaih haaix dauh gorngv, O, yie mbuo zanc-zanc maaih baengh orn i hmuangv oc. Mv maaih lorqc. Weic zuqc mbuo haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo. Mbuo jangx jienv lorqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec norm buoqc zaangc. Mbuo longc siec norm buoqc zaangc hoqc nduqc yiemc Ging-Sou hnangv. Mbuo duqv buatc cing gorngv I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei juoqc setv, Yesu nyei fiem-fingx. Yesu oc, se yietc dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu oc, Tin-Hungh Singx Dorn oc, ceix bun mbuo. Yesu oc, duqv hungh lingc gunv mbuo. Yesu oc, duqv mbuox heuc mbuoqc horngh caux caangh laangh nyei mienh. Naaiv yiem naaiv baamh gen nor mbuo maaih sic mbuo caux dauh caangh laangh oc. Mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc oc, yiem naaiv Ging-Sou nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei oc, yiem Ging-Sou gorngv nzengc mbuox mbuo. Haaix gorngv zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc hiuv nyei Ging-Sou nyei eix leiz mbuox taux mbuo. Yesu henv haic nyei Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, henv haic nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv haaix nyungc-nyungc cuotv daaih. Yesu oc, yietc liuz ziangh jienv nyei tin-dorngh Diex. Mbuo buatc yietc liuz yiem nyei Die, ninh nyei juoqc setv fiem-fingx hnangv die nor oc. Mv zeiz hnangv yietc nyungc. Yesu naaic hnangv nor. Ninh goux mbuo, ninh hnamv mbuo hnangv die nor oc. Longx nyei die hnangv nor. Yesu se baengh orn nyei hungh dorn oc. So laengz zingh Tin-Hungh en nyei hnoi mbuo hoqc taux baengh orn nyei hungh dorn. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn oc. Yiem naaiv Christmas nyei ziangh hoc, se Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn gunv mbuo, mbuo gengh zien maaih baengh orn nyei. Mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix orqc, nor mbuo zuqc hiuv duqv baengh orn nyei hungh dorn bun mbuo cingx daaih lingh wuonh duqv baengh orn. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc maaih camv baengh orn, maaih camv mv baengh orn nyei. Mouz laanh mienh hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh yaac hnangv nor nyei. Mv baac lingh wuonh nyei baengh orn naaic kungx sienx Tin-Hungh, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, haih maaih baengh orn hnangv. Hnangv nor mbuo ganh kauv mbuo ganh nyei maengc, zaah gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo gengh maaih baengh orn nyei fai. Dongh naaiv nyungc baengh orn naaiv dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, dongh Yesu Giduc bun nyei baengh orn. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih zoux baengh orn nyei hungh dorn. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh duqv zipv baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn. Baengh orn mv zeiz baamh mienh bun nyei. Baamh mienh ninh mbuo maengc duqv longx, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo maaih baengh orn, ninh mbuo maengc buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv, ninh gorngv ninh mbuo mv maaih baengh orn. Baamh mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh, mv gunv ninh mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, sic naaic mv haih yienc ninh mbuo baengh orn nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo maaih baengh orn, weic zuqc maaih baengh orn nyei Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc sic, maaih baengh orn nyei hungh zoux Ziouv dorh jienv ninh mbuo yiem sic gu'nyuoz. Zaangc Diex, yie mbuo haih maaih baengh orn. Weic naaiv, Zaangc Diex, sienx Ziouv mienh, mv daan gorngv yie mbuo caux Ziouv duqv baengh orn, yie mbuo caux laanh caux laanh horpc zuqc maaih baengh orn nyei yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv, lengc jeiv norm qangx, norm Christmas bun yie mbuo zaah gaax yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo caux Ziouv maaih baengh orn nyei fai? Yie mbuo caux mienh maaih baengh orn nyei fai? Jiez gorn yie mbuo ganh gorqv-zeic maengc, yie mbuo hmuangv doic maengc, yiem jiu-baang nyei maengc, liuz caux yie mbuo laangz zong mienh nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv ken jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih. Lengc jeiv ih hnoi bun ninh mbuo haiz taux baengh orn nyei hungh dorn, bun ninh mbuo zaah taux, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh ninh mbuo ngorc taux baengh orn nyei. Mv baac deix baav ninh mbuo lorz dorngx dorngx bun ninh mbuo haih duqv baengh orn. Kungx baengh orn nyei hungh dorn, dongh baengh orn nyei Ziouv haih bun ninh mbuo maaih baengh orn. Cuotv liuz naaic, haaix nyungc baac ninh mbuo daaih dapv ninh mbuo hnyouv, jaa dapv jaa kungx, jaa dapv jaa mv maaih baengh orn, Zaangc Diex. Nduqc nyungc baengh orn nyei Ziouv haih bun ninh mbuo se Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.